Кировы районы культурӕйы галуаны ныр 10 азы кусы балалайкӕйыл цӕгъдджыты къорд. Разамынд ын дӕтты музыкӕ, балалайкӕ ӕмӕ сабитыл тынг ӕнувыд чи у, ахӕм адӕймаг Реуазты Алан. Мах сӕ бабӕрӕг кодтам репетициты рӕстӕг. Хистӕр сывӕллӕттӕ хъуамӕ ацыдаиккой Железноводскмӕ национ культурӕты ӕхсӕзӕм ӕппӕтдунеон фестивалы архайынмӕ. Балцы размӕ ма иу хатт ӕркастысты сӕ репертуармӕ. Кӕстӕр артисттӕ та сӕхи цӕттӕ кодтой районы концертмӕ. О, собрались? Играйте, играйте. Ну что остановились? Нет, поломал, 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 поломал. Три раза сейчас сыграем. Милана, ты не торопись, поняла? Не торопись. Вот то, что, ты, то, что мы с тобой репетировали, да? Вот это просто повторяй и все. Хорошо? И слушай, вот как остальные играют, чтобы у тебя одинаково с ними получалось. Амалан. Ӕртӕ хатты. Ӕмӕ ӕртӕ хатты куы ацӕгъдат, уӕд уж мӕн афтӕ бацамондзынӕн. И остановимся тогда. Хорошо, Милан? Вот три раза сыграем, я тебе покажу, где остановиться. И один удар заканчиваем. Хорошо? Все, давай. Замах. И... Играем. Еще разок. И сейчас заканчиваем. Все. А, вот так. Неплохо. Вот в таком составе мы должны сыграть 15 декабря на новогоднем концерте. Бамбарштадт. Миланка, я на тебя рассчитываю, да? Ты же меня не подведешь? Адон сты мӕнӕн мӕ кӕстӕртӕ, мӕ кӕстӕр къорд. Зӕгъӕм, ардыгӕй куы райдайон дзурын, уӕд мӕнӕй Алан. Аланы мӕ Азамат мӕм раздӕр бацыдысты. Мӕ сӕ схонын дедушкӕтӕ. Мӕ къорды хистӕртӕ, мӕ къорды хистӕртӕ. Германы Ариана мӕ Вероника, адон та хонын мӕ къорды зӕрӕдтӕ чызджыты хсӕн. Германы Тамик ӕрбази фӕстӕдӕр, Тамик ӕрбази фӕстӕдӕр, фӕлӕ сӕ баййӕфта. Германы ацы гыццыл сыгъзӕрин чызджытӕ мӕм цӕуы афтиддӕр дыууӕ мӕйы. Милана, сколько тебе лет, ну-ка скажи? Семь. Да. Вот самая младшая она вот она у меня. На къорды ном хуыйны стрункӕтӕ. Мӕнӕ исты концерт куы вӕййы Дом культурӕйы. Вот сӕ равдисӕм, рацӕуынц, стӕй сӕ сбӕрӕг кӕнынц. Фыццаг хатт ацыдысты Дашкофмӕ. Йӕ Дашкофы фӕстӕ ацыдыстӕм Ставдуртты. Уым дӕр сӕхи равдыстой. Стӕй уӕд ацыдыстӕм районӕй дарддӕр. Уый уыдис адонӕн как мӕнӕ гастрольтӕ. Уыдыстӕм Нартыхъӕу, Нартыхъӕуы цыдис мады бӕрӕгбон. Йе та хъуамӕ ацӕуӕм Дзӕуджыхъӕумӕ, уым дӕр хъуамӕ нӕхи равдисӕм, уым дӕр хъуамӕ исты бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрласӕм. Цӕуӕм Дзӕуджыхъӕумӕ, концерт ӕвдисынмӕ. Цӕуӕм? Мӕ сывӕллӕттӕ Дзгойты Алана ӕмӕ Азӕмӕт цӕуынц балалайкӕйы къордмӕ. Нӕ сыхаг гыццыл лӕппу фӕцӕуы, мӕ йе ккойы цыдӕр хаста. Ӕмӕ мӕ лӕппу ӕрбацыдмӕ загъта: «Мамӕ, Сослан балалайкӕмӕ цӕуы, мӕн дӕр фӕнды». Мӕ загътон: «Ома ацу мӕ бавзар дӕхи». Мӕ ӕгӕр гыццыл уыди, мӕ хистӕр чызгӕн афтӕ зӕгъын: «Алан, ацу, ацу йемӕ». Ӕмӕ афтӕмӕй цӕуын райдыдтой балалайкӕмӕ. Иу цыди, чызг та-иу йемӕ рацыди. Ӕмӕ афтӕмӕй чызг дӕр баззади уыцы къорды. Цыбыр рӕстӕгмӕ Алан скодта диссаджы дыууӕ къорды. Тынг рӕсугъд мелодитӕ цӕгъдынц. Ӕз мӕхӕдӕг кусын рӕвдауӕндоны, куыстӕй куы рбацӕуын, уӕд мӕ фӕллад суадзын уыдонӕй. Дыууӕйӕ рабадынц, мӕм куы рацӕгъдынц уыцы рӕсугъд мелодитӕ, уӕд мӕ зӕрдӕ барухс вӕййы, ӕмӕ мӕ фӕллад цыдӕр фӕвӕййы. Мне балалайка Балалайка нравится, потому что она удивительная, на ней всего лишь три струны. Когда я пошел на балалайку, у меня сразу все получилось. Начал играть Эльбрус Красавец, Лезгинка, Щимт, Цейдун, Хонга, Газданова Хонга. Ӕз дӕн Бесолты Арианӕ, мӕ цӕуын ӕртыккӕгӕм аз балалайкӕмӕ. Балалайкӕ бавӕрстон уый тыххӕй ӕмӕ мӕ бабу мын гыццылӕй кодтон, уӕд мын загъта балалайкӕйы-иу мӕ мӕн дӕр бафӕндыди йӕ хуызӕн цӕгъдын. А ну сейчас играйте лезгинку. Миланка, ты пока посиди, да? Мы с тобой это потом выучим и уже со всеми тоже сыграешь, хорошо? Отбей. Ты моя красотуля. Хама! Замах! Вот как на концерте будете играть, Алан? Вот так. Вот сейчас сначала Шим тогда сыграйте. Шим или лезгинка. Давай, командуй. Без меня. Вот ты без меня на сцене, давай. На него смотрим. Соло сыграешь. Играем, играем! И сейчас заканчиваем. Два раза удар. А, отлично! Молодцы! Сӕм Батразы Чъекаты ӕрбакодтон ардӕм мӕ внукы балалайкӕйы цӕгъдынмӕ. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дзӕбӕх ардӕм згъоры, йӕхӕдӕг фӕнды йӕ йӕ ахуыргӕнӕг йӕ зӕрдӕ рухс кӕны, дзӕбӕх куы нӕ зӕгъы. Ӕмӕ уынджы ратӕх-батӕх кӕнын бӕсты фӕлтау уадзмӕ цӕгъдӕ ахуыр кӕна истӕуыл, искуы бахъӕудзӕни, бӕрӕгбӕтты искуы. Ӕрӕнӕуый дӕр сыхы исты куы вӕййы, уӕд ӕрӕмбырд вӕййынц бирӕ зӕхх сывӕллӕттимӕ, фӕцӕгъдынц. Уый хорз нӕу. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕздӕртӕ ӕнтысы, мӕнӕ грамотӕ дӕр радтой, цалдӕр грамотӕйы. Мӕнӕ иу, мӕнӕ иннӕ, мӕнӕ ма ноджыдӕр, мӕнӕ ма ноджыдӕр, мӕнӕ ма ноджыдӕр. Мӕнӕн дӕр мӕ чызг дыууӕ азы цӕуы Аланы къордмӕ. Фыццаг хатт балалайкӕйы цагъд фехъуыста сӕ ног азы бӕрӕгбоны. Йе мкъласон чызг Арианнӕ ацагъта балалайкӕйӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг фӕцыди, мӕ хӕдзармӕ куы рбацыд, уӕд цалдӕр боны балалайкӕйы кой кодта. Мӕн дӕр фӕнды раттут мӕ, мӕн дӕр уыцы къордмӕ. Ӕмӕ йӕ акодтам, ӕмӕ райдыдта цӕуын. Сабыргай йӕ йӕ ахуыргӕнӕг Реуазты Алан ахуыр кӕнын райдыдта балалайкӕйы цӕгъдын. Фыццаг рӕстӕг уыди зынгомау, ӕргомӕй йӕ зӕгъын, фӕлӕ йӕм Алан дзӕбӕх фӕкасти ӕмӕ сахуыр и. Ӕз мӕхӕдӕг ахуыргӕнӕг дӕн, мӕ зонын, алы сывӕллонмӕ дӕр ссарын хъӕуы фӕндаг. Ӕмӕ Алан у ахӕм ахуыргӕнӕг, ахӕм амонӕг, ӕмӕ алы сывӕллонмӕ дӕр йӕ дыууӕ къордӕй алкӕмӕ дӕр ссардта фӕндаг, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр. И! О, афтӕ хорз у, афтӕ цӕгъдут! Еще разок. Вторую часть повторяем еще раз. Юхатма, юхатма я сагдут. Ма дыууӕ сӕфы мӕ фестӕм, дыууӕ хатты сӕф. О. Лайкӕмӕ сбацыдтӕн, цыппар азы мыл куы цыди, уӕд-иу мӕ фыдмӕ ӕрвыстой Алан Феликсовичы выступлений. Ӕмӕ бавдыста мын ӕй, мӕ ӕз мӕ самокат исын ӕмӕ цыма балалайкӕ уымӕй цагътон. Стӕй уӕд та уӕд цардыстӕм Санкт-Петербургы. Мӕ Ирыстонмӕ куы сыздӕхтыстӕм, уӕд-иу дедӕмӕ акодта балалайкӕмӕ. Фыццаг репетици ноджы тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ ӕз йе рцӕуын азӕй фылдӕр. Мама детская мечта научиться на балалайке. Когда она мне это все рассказала, тогда я ей сказал, твоя мечта будет исполнена. В Дом культуры меня привела мама. Я увидел балалайку и думал, что у меня все получится. И у меня получилось. Мне нравится, что у меня такой хороший учитель. Его чувство юмора на первом месте. Ерлеуазты Аланы куысты фӕдыл нӕ культурӕйы хӕдзары бирӕ хорз ныхӕстӕ зӕгъӕн и. Тынг зӕрдиагӕй кусы фӕсивӕдимӕ. Афтӕ вӕййы мӕм сывӕллон ӕрбацыдмӕ балалайкӕйыл хӕцын дӕр нӕма фӕзоны. Фӕлӕ йӕ Алан афтӕ сразӕнгард кӕны, ӕмӕ нын цыбыр рӕстӕгмӕ уыцы сывӕллон рӕсугъд мелодитӕ цӕгъдыныл фӕцалх вӕййы. Йӕ куыстыл ахӕм ӕнувыд у, Алан ахӕм ӕнувыд, ӕмӕ ма мӕнӕ мах, йе мкусджыты дӕр дугъы рауадзы, мӕнӕ донмӕ тӕры, мӕнӕ нӕ донӕй здахы. Ома цы нысан сӕвӕры йӕ размӕ, уый йӕхӕдӕг дӕр ӕххӕст кӕны ӕмӕ ма махӕй дӕр домы, цӕмӕй уыцы нысан сӕххӕст уа, хиуыл бацархайын. И заново! Хорз у, хорз у, хорз у, хорз у. Ӕмӕ нӕ фӕстаг хатт. Уӕлейы дыккаг хай ногӕй ацахстон дыууӕ хатты. О! Иу хатт ма ацӕгъдут, Есения, соло, бынӕй соло. Иу хатт ма. Наверх! Наверх еще раз! Иу хатт ма! Мӕ фестӕм! О, неплохо. Хорз у. Фермын ма кӕстӕрты къорд федтат, стрункӕтӕ. Адон та сты мӕ хистӕр къорд. Сияние. Мӕнӕ сӕ ном куыд хуыйны? Сияние сӕхӕдӕг дӕр сты ахӕмтӕ. Уымӕй размӕ уыдыстӕм Дзӕуджыхъӕуы конкурсы, рамбылдтам гран-при ӕмӕ уӕддӕр улӕфӕн бонтӕн уӕддӕр архайын хъӕуы, цӕмӕй нӕ дӕсныдзинад дӕсныдӕр дӕсныдӕр кӕна, тыххӕй архайӕм алы бон дӕр. Мӕ та мӕнӕ ӕрбадзырдтой мӕ дам, конкурсмӕ рацӕуын нӕ фӕнды Железноводскмӕ на высоте Кавказских гор. Это будет международный конкурс. Мӕгуырдӕм дӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, архайӕм, нӕ ныфс хӕссӕм, уым дӕр хъуамӕ райсӕм ӕнӕмӕнгӕй фыццаг бынат. Реуазты Аланы аивадон къордмӕ цы сывӕллӕттӕ цӕуы, уыдонӕй иу цалдӕр ахуыр кӕны мӕ къласы. Сты ӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ. Скъолайы цыфӕнды мадзал куы фӕцӕуы мӕнӕ фӕсурокты куысты тыххӕй, иунӕг сывӕллон дӕр дзы фӕстейы нӕ баззайы уыдонӕй, ӕмӕ уыцы мадзалы уый йӕхимӕ равдиса. Куы сӕм бацӕуы ӕмӕ сын куы фӕзӕгъын, уе ххуыс та мӕ хъӕуы, уӕд сӕ цӕстытӕ ферттивынц, цӕмӕй дын баххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ. Райдайынц мын нымайын, цал цагъды зонынц, уый. Нӕ бон ма у сахуыр кӕнын ноджыдӕр уыцы бӕрӕгбонмӕ. Ахӕм зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттӕ сты. Ацы сывӕллӕттӕ канд сӕ цагъдӕй не срӕсугъд кӕнынц бӕрӕгбон. Уыдон сӕ аив кастӕй, зарынӕй, кафынӕй. Мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын уый, ӕмӕ цалынмӕ не скъолайы, цалынмӕ нӕ хъӕуы, цалынмӕ нӕ гыццыл Ирыстоны мӕнӕ ахӕм рӕсугъд фӕсивӕд хъомыл кӕна, не взаг нӕ фесӕфдзӕни, не гъдӕуттӕ дӕр нӕ фесӕфдзысты, Уӕдӕ нӕ культурӕйӕн дӕр дзы тас нӕу. Ацы къордмӕ цӕуы мӕ чызджы лӕппу Елойты Сослан. Дыккӕгӕм къласмӕ куы цыди, уӕд ын зӕгъгӕ дӕр ничи кодта, йӕхи фӕндӕй. Куыд ӕрбацыди, уый махӕй зонгӕ дӕр ничи бакодта. Афтӕмӕй райдыдта цӕуын Реуазты Аланмӕ. Иу бон дӕр никуы фӕцух кодта. Тынг зӕрдиагӕй цыдис. Алы конкурсӕй дӕр-иу ӕрхаста бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фылдӕр фыццӕгӕм бынӕттӕ. Скъола фӕци, фӕлӕ уӕддӕр йӕ зӕрдӕ хсайымӕ цӕуы. Ӕмӕ кӕйдӕр загъдау, йӕ зӕрдӕ куы нӕ раид, ӕмӕ Аланӕй уыйбӕрц хорздзинӕдтӕ куы нӕ зонид. Алан ахӕм адӕймаг у, Реуазты Аланы кой кӕнын. Ӕмӕ алкӕй сывӕллонмӕ дӕр кӕсы, куыд мӕнӕ йӕхи хъӕбул. Так, а ну коробейники вспомним. Ама. Сейчас аккорды пошли. Аккорды играем. Отлично. Сослан тыххӕй куы зӕгъон, уӕд Сослан мӕм цӕуы дыккӕгӕм къласӕй. Ӕмӕ йӕ къӕхтӕ зӕхмӕ не ххӕссыдысты ӕмӕ йын йӕ къӕхты бын сӕвӕрдтон гыццыл бандон, цӕмӕй йӕ къӕхтӕ ӕвӕра истӕуыл мӕ хуыздӕр бада. Ахуыр фӕци, фӕлӕ уӕддӕр цух нӕ уадзы, уӕддӕр цӕуы. Германы Артур балалайкӕмӕ дӕр цӕуы, кафджыты къордмӕ дӕр цӕуы. Есения дӕр балалайкӕй дӕр цӕгъды, кафджыты къордмӕ дӕр цӕуы. Мӕнӕ йӕ хо Рада иумӕ. Элла дӕр уӕдӕ балалайкӕй дӕр цӕгъды. Хоры дӕр ма зарынц, скъолайы хоры. Алана та балалайкӕй дӕр цӕгъды, стӕй мӕнӕ уымӕй размӕ цыдис кафджыты къордмӕ Дон Пионеровмӕ. Ӕрбацыди махмӕ Дон культурӕмӕ ӕмӕ йӕ куы федтой, уӕд ӕй бакодтой основной составмӕ. Ансамбль Елхот, народный коллектив у нас есть вот такой. Алана дӕр балалайка, айдӕр цыдис кафджыты къордмӕ Алана. Моника ко мне ходит на балалайку. И еще на танцы тоже она ходит. Здесь вот у нас есть коллектив Хуржари. Но я стараюсь, чтобы балалайке уделяли больше внимания. Цӕмӕй сӕ фылдӕр рӕстӕг балалайке дӕттой, уый мӕ фӕнды, мӕ уыл архайын уӕддӕр. Замах! И Не торопитесь, не загоняйте темп. Тему играй, тему. Постоянно тему играй. Аккорды, аккорды.